Үчүгэй кинигэ киһи олоҕор олус улахан суолталаах. Кинигэни ааҕан биһиги тылбытын-өспүтүн сайыннарабыт, өйбүтүн-санаабытын, билиибитин-көрүүбүтүн кэҥэтэбит. Кинигэ кыра эрдэхпититтэн кырдьар сааспытыгар диэри биһигини кытта куруук аргыстаа сылдьар. Бу мин бастакы кинигэм, элбэҕи кэпсээбит, саҥаны үөрэппит, ааҕарга кэпсииргэ угуйбут букубаарым буолар. Букубаарбыт барахсан баһыыба, баһыыба бары үчүгэйгэр, кэрэ кэпсээҥҥэр, сэһэҥҥэр, үгүс хоһооҥҥор ойуугар. Онтон мин олохпор киирбиттэрэ дьэрэкээн ойуулардаах, көрдөөх-нардаах остуоруйалардаах Чуораанчык уонна Бэлэм буол. Онтон улаатан истэхпинэ интэриэһинэй кэпсээннэрдээх, араас сонуннардаах «Кэскил» хаһыат уонна «Хатан» сурунаал. Бу хос эһээм Петр Дмитриевич Винокуров күрүлүөстэрин күлүүлээх тылларын кинигэтэ. Удьуор утума Третьяковтар, урууну аймаҕа сиһилии билэргэ уонна ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаан таһаарда биһиги эдьиийбит Екатерина Петровна Слепцова. Оҕо-оҕо курдук чаҕылхай ойуулаах кинигэни ааҕарын ким сөбүлээбэт буолуой? Бу кинигэҕэ Николай Якутскай, Суорун Омоллоон, Моисей Ефимов оҕолорго биһирэммит остуоруйалара киирбиттэр, бэйэ-бэйэҕэ иллээх-эйэлээх буоларга үтүө санааҕа үөрэтэллэр. Бу кинигэҕэ Саха сиригэр олохтоох араас омук суруйааччыларын бастыҥ айымньылара хомуллан киирдилэр. Эдэркээн ааҕааччы антологияттан былыр оҕолор хайдах курдук эрэйдээхтик олорбуттарын, кыыллар майгыларын, айылҕа араас хартыынатын илэ көрүөххэ сөп. Бу кинигэҕэ олоҥхо үүнэр көлүөнэни элбэххэ үөрэтэр, сахалыы кутун-сүрүн эргитэн олоҥхо кэрэ эйгэтигэр киллэрэр. Бу мин эһээлэрим кинигэлэрэ Иннокентий Егор Лаптевтар төрөөбүт халамаларын үһүйээннэрин, өбүгэлэрбит былыргы олохторун уус-уран тылга уһааран кэлэр көлүөнэ ыччакка хаалларбыттара.